hari Minggu 7.000 seperempat, 13.000 seperempat, seperempat 3.000, sekilo 9, 24 brokoli 10.000 sekilo, ini setengah 9, 7.000. Ini timunnya, timun 12, jagong 7.000 jagong. Tuh, si madu curibai sepi 18. Iya wortel nu mananya? Iya wortel nu loba lain ya? Nu kantong gede. Beradi wortel. Kedeng. Poho. 12, wortel 12. 4.000, 8.000. Seperempat 15, 7.000 seperempat, 10.000. Gus loh, kakang kaberangan ya. Oh iya ta bawang. Bawang tilu gaskeun, bawangna tilu.